หลังโซโลคิมอนอาดวานาลงจิกโลจอนนี่เป็นอีพงลงรีดวันฮุมเรียไม้กังนีโบกาจัน SDO ซิวิลาไซเฮมกิมีอลองเลอลองอารอนเรเป็นลงเลกิโพดามall nilipyut asong pen HSLC pen HS asat lang surihini ra ingkora ke thom along ki unduna tumaphan karchu Karbiang long life ada babirta long pen ilisami mirinhan sepi pini birtang tom pen arjuponikta Lokimon aron isi dowan longri angkang toko langso Lokimon adowana long kedam tang jakhong achiklo niphai ingkora ke thom bhom kurani chiklo jon ni pen ephong longri dowan ka humria mai toko langso Lokimon adowana long mesen ben ke paman pon Bangso mai kedam tang jakhong niphai ingkora ke thom bhom kurani ada por phai se kebra achitim apor pen tang cheng pon along dowan longri amai phu borson lekhe pen mai chari pon Bangso hot kache tongdun aluhi aphan ke pachini la pen mai ke phalam the aputhak chun bang raju tiso pensi jaipon Bangso mai long aluhi sar po man pen Lokimon sangha tiripi amai kanghon kirap asai phu mai son ingti kache tongdun along adowan tin pen kibi kithi aklimang phar mai phu chun bang la pen chingrum amai chingri amai asong tin along arpu ke do anatum che tongdun si Arnamalam la pen nona por muni datum thepai amangsi dolo lasi kisung pen ki jogdu nang chialam the aputhak chethan chemom ponrintin Kardom kardi arona tangke name pathan japhan arna matum arni atum kurusa lo khoni ti phanang hense phanang toilu lasi hala so hopen ili tuma phan na than japhan pangcheng lo Lokimon aron Nikan pharo kresir kebra phokebra sirkeba nikan thang ni phai pho arni pen ili tuma phan arna ma phan kiru nangji karju nangi karom nangi karbi nangi aronang pharlo ana ma phan ko pusi karom nang po karbi nang po kiru pen ma karju pen ma kilun pen ma kekan pen ma lasong ding dai le tum phanang than lablo kiru pen karju pen mir pen milur pen Anco da kilun co da gali ke kan tanangji posi ili tuma phanang thanglo la si piniarni ili tum Lokimon phan ro arjo longlo ardom longlo ardi longlo la heroli ke baha ke minai Lokimon aron ke kroi ararang bong methang adowan la pen dowan arara long ke klem nangji aron la pen bidi sore anparta munit pen monor kache man mira Munit pen munit kemi kache manangji pen ke chenglo karbi akuru kurusar lokhon ingti hengsek ke than alama long hokpet ke kroidun thip ji aphan mai long che than ponringti Ki bang ya themang pen bang ken anglin heng chelara la karchu tei pen alun kilun chot ke chok chelo ini pen ati troy bang si kenang to la si che sot pamelo na nasi hola ili tuma phan kisung to warta nang khan laplo nasi hola sot ne populo ho themanani ni nang pache khan toy nang pache mun toy alam the long an ke dolaplo nang le kon ching ki che khan lo ta hailo pen arjulong ta hailo pen arjulong po nang le to phan me pu chung dang ken sin khan dat po nang khan et lo si kachini ne ke kalilo sita Chini at pusitami litun karbeton ke ning dai pik masih memputa arleng along si bodun bonglan karbi long bodun beda Koila mati pen Samson inti Karbiang long life Sorkar long le mati civil SDO sai hem kimi ki malong le along thangnat karju avi pin pen banghinia bang photum JCB pen long le phursi arniwang atrak long le phurponsi kiroi pardun ron anta langdun prongoson si thekpon long Lakhain ko rapli Diopani constituency ka parlo Siloni janalong nona kimi Bokajan sub divisional officer civil asahem ki kimboma long le long pen sitan yok la pen Suhil Das atum banghini chelangsi dampar JCB pen atrak along le ki jor la pen atowar kasilama long
ลองเลกิทอกดัมซีเทกปอนลงลาปุซอนอารอนเรเป็นลองเลกิพูลปารุคุมาเรตเป็นอาจอกฮัลดักเตบอกเตไรกิเทกดุนลงอัตุมเป็น SDO civil เป็นกิไรตั้งลงเลียลงกุปุซอนอารอนเป็นซีอารอนเรเป็นลองเลกิพูลลงหลอกลมาปุซีฮัดักอารัดจิทันปอนรินตีจงซีอารอนอวิปินมาที่ SDO civil พันทั้งนัดที่ปัจจุอวิเป็นซีบางโซลงเลพูลปอนบอมปุโลติซีเตนยอกเป็นสุซิลดาสตุมบางหินีพันกุเปียเทซี SDO civil หินเป็นกิลังดุนตรงลาสิปรับจินเป็นลองเลกิพูลอินตอนเซรักนังจีลาเป็นอารอนเรเป็นลองเลกิพูลปาวายอากาเรตอัตุมาพันเนียบนังจีปุตตาฮัลดัก VDP ลาเป็นรัดอัตุมเป็นจุนิงรีปัดปอนทูইয়াৰ পৰাতো কিমান ট্ৰাক মইতো হিচাপ কৰা নাই এইটো নোহোৱা কথাটো মই নকওঁ কিন্তু আগতো তেনেকৈ হেৰি হৈছিলে এইটো বাউণ্ডাৰী এইটো এই বংকু হেতি আহি পেলাই এনেকৈ খাল খান্দিবলৈ ক'লে সেইটো কৰি পেলাই কেনেকৈ কি মিলাইছিলে মই নাজানো প্ৰায় গ'ল কিমান গ'ল নিজে দেখোঁতে সেইটো আপটো আৰু এইটো চাওঁতে কিমান গ'ল আৰু কোনে হিচাপ ৰাখিবনে এইটো উইদাউট পাৰ্মিশ্যন উইদাউট পাৰ্মিশ্যন সেইটো কাৰণে মই সেইটো ক'বলগীয়া বাধ্যত পৰিলোঁ Balipathar pen Prozen Terang Karbiang Long Live Lakhain ko rapho nilip MEC constituency ka parlo Chokihola Higher Secondary School along ke damtang jakhong poni phain ko rahiniar ni HSLC la pen HS asat lang ki undu na tumaphan kar chojai me ke dengpon All nilip yudatum pen patir pipon si nilip ahawara long ke do Kaddu kawe Sarkar pen private high school hum kebla pen higher secondary I humdu Bangso long pen HSLC la pen HS asat lang ki undu na tumaphan ki damtang jakhong ni phai inkora hiniar ni karcho asai dengpon Bangso karcho amaya long aluhisa poman pen Diopani College principal Boson rong phar ka che tong dona long Phapangjang aluhiaman pen Longmirjeng College Dhentakhat Principal Bibison Rongpi Anparta Manpeng Aluhi Rada Cyclem Bang Jackson Milik Pen Kedanglok Ke Ongdong Atum Chetong Dun Rinti ANY Amai Phupen Pherangke Thingno Kaningji Ponke Karbiang Autonomous Council Pen Ke Nilipaphan Ke Kepanung Binong Lapen Nilipaphan Kanghon Kangjin Sowe Athe ANY Pen Karbiang Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Phan Nilibalong Loke Charlie Osomar Tumaphan Karcho Jialong Nang Chirap Tun Thapu Kachuningri Alamta Lamarek Hok Ponpik Laso Pen Ajok Heklong Daklo Karbiang Autonomous Council Pen Nilip Araraphan Kilang Kipang Krido Pamme Puki Pusi Ningji Pong Akror Ninkan Wangda Council Pen Step Deng Bomlo Ba Council Pen Gela Hai Bench Desk Nai Pai Poisa Pi Bomlo Pinyar ni nang lele itu Nilip Angkang Inglong Arlok Do Piglang di Pinyar ni hadakan da itum ke teacher ke lele do Piglang Lasi Nilipu Bang ke Pinyar ni Ahok Pet Council Tumbang Council EM Pen Ba Education EM Pen Deng Bomlo Puat Peta dak ni tum EM Education EM Hana credit pira tai tum laki students atum ka chipaduk alai pusinili pujila pen teacher dum chipaduk pusinili puji la thebi polo government men kinang yason pale lipen ason si mandaki la sinili ge lalo students tum ka chipaduk la pen parents tum ka chipaduk la pen teachers tum ka chipaduk ka jeni spini nili la long la puana percentage ki long lo Bangso Karcho Pon Ahud Khedong Anong E Penle Karcho Pon Thek The Sitami Ningarong Pensi Kedo Anatuma Phan Sitami Misen Pensi Archo Ponong Lopusi Ning Cheparong Pon Rinti Koilamati Pen Samson Ingti Karbiang Long Live Jakhong Chikloni Phai Inkora Isiar ni Assam Cabinet Amai Kang ni Ponahut Chief Minister Hin Pen Kewang Jilang Prayer Chiklo ni Phai Hini Arni Pen Ke Assam Along Riarlo Langabong Liter Isi Pen Kijum An Hithia Long Kejor Ing Haponpo La Pen Kewang Ji Aningkan Surihini Rai Inkora Pli Pen Ke Liter Hini Alangabong Kejor Ponsetame Ing Haponpo Pusi Pangdak Ponlo Labangso Mayalong Polyethylene Terephthalate Mate PET Pen Kaselam Pon Jesemet Plastic Alangabong Plastic Ahom La Pen Plastic Carry Bags Ke Enkang Pon Ponji Aphansi Cabinet Ahin Pen Cheparai Ponlo Nonama Chiklo John Thoma Phan Apor Pajir Ponlo Kiwangji Pre Chiklo Ni Phai Hini Penabangke Angton Ing Hapon Chek Khangjangpung Kiwangji Langani Plastic Waste Management Amendment Rules 2021 Arona Ting Pen Single Use Plastics Kirima Longsitami Angton Kang Hapon Chek Jiaphan Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Hin Pen Ningje Ponlo
PET mate polyethylene terephthalate laki isi polyester fiber labang so fiber ka chathang I laki aja kong mate strength flexibility lapen prejam chemical aphan kichak nap mate resistance kido opot labang so fiber decimet iphong kn a plastic langabong carry bags hai hui kasela maphansi kn Assam cabinet lapen labang so kachiparai ponalong alama tengsi saita chiklem ponluk pulatangte Varmon mate environment along isi kit hedung lapen kimisen ang thek kachela thek ponongji idung erai setame single use plastic vir ponsi placherason chit hek ponongji State Desk report Karbing Nonglai Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma hinpen kaningche ponatengke lapuhenlo Cabinet Ministers lapen Ministers kedo an pregjam rong rubarlo nikre pho pharman dodam nangji nimithang mata ongdung arong along kahumri dam padoji laso long government asai khi arum bangsuri photum aphan ingwai ponsi ni thoma pharman rong rubarlo padopon poposi ningche pon Assam government hinpen Assam cabinet ministers member of parliament mati MPs member of legislative assembly mati MLAs lapen prejam asai kamalong thedung apu kedo asai khi atuma phan kiwangjia cheklo angbong nikre pho pharman rong rubarlo ke pahumri dam chia phan kachiparai pon padolo labangso kachiparai pon hut cabinet ministers lapen ministers kedo an prejam rong rubarlo nikre pho pharman dodam nangji nimithang amata ongdung arong along kahumri dam padoji laso long government asai khi arum bangsuri photuma phan ingwai ponsi ni thoma pharman rong rubarlo padopon popusi Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen ningje ponlo Surihinira krepli aningkan pen chenglok piniarni an India Prime Minister Narendra Modi hin pen ongdung radaphan ke panongpi government schemes keding pon tupiklo Lapuson thak si state government pen setami kidukelak aradaphan ke panongpi prejam project krep ho an kideng pondolo laso long jesemet lake old age pension arunodoi ration card ayushman scheme henlo lasi labangso scheme lapen prejam along ahok pet kilinangji lapen kilong dun vek nangji abang phu abang phiatum along labangso warsai leloma lelema mate ko anang deng ansi kichun pon ma pu ahok pet kachini ponji aphansi government pen cheparai ponlo labangso rong rup ka humri damahut haladak amatsi sangnangpu Chief Minister Amithang hin pesi government pen kideng pon a project la pen scheme along warsai kilong dun vek nang je bang phu abang phia tu malong warsai leloma lelema pu ingcha pon pu labang soka humri pon hutsi prejam ministers atum government school a hemalong benches desks la pen mea warsai long lo malong le maputa ketali padopon pu puta Assam Chief Minister hin pen ningje pon State government hin pen rong rubarlo towar ke pali 8G aphan pura ongdung projects ki bajer pon dopiklo bon sitami pinangana rong along ke towar selam pon pedet ason sitami thek pononglo la silahaya puthak non adimak long ka humri dampen klardak ang thek long pon puputa Assam Chief Minister hin pen ningje pon thu State Desk report Karbing Nonglai Kang te piniada berta ke lapansi kang ton paniklo